Dluka malangana kankosi yam ndukangcwangu kasikhomo katogu kangconde kachiwo kaphalo kagcaleka karharhabe. Zonke izindlu eziphansi kwendlu kaXhosa nezizwe ezintetho isisiXhosa ndiyabhotisa ndiyakhahlela ndithi bayethe. Ndingumzukulwana kaNxele kaMakhanda, ndingudala uxolo kaHoho umCwerha. Ndiyacela zinkosi, ndiyacela makomkhulu, ndiyacela abantu abathanda inkcubeko, abathanda amasiko nezithethe, into yokokuba nidibane nam ndidibane nani, sixhasaneni ekubeni ukuba size nesisombululo sokulwa ukufa kwabakhwetha. Ndicela ubala izinto zibe mbini zibe ntathu ezazibangela into yokokuba bangakwazi nangayiphi indlela ukuba bafe abakhwetha. Zikhona ezibesele ndizicaphulile, ndingene kakhulu kwi-spirituality. Ndifuna ngoku ke ndiphinde ndiveze ezinye iinkalo. Mawethu, okokuqala zange ndalinikwa ithuba loba ndiyothetha ereyidweni. Even though ndinamava abantu bandivalelayo kwireyidiyo ngabantu endandihamba nabo. Into babaludelele ulwazi endinalo ke andiyazi uba bayithatha phi loo nto leyo kuba ndikwi-age group yabo. Ngoko ke le miphunzana ke imane ingena apha isikithi yabuthandabuzo ubudoda bam ndibe intanga yoyise ekungenzeka uba ngoyise abangamakhwenkwe kuba xa oyise bebengamadoda bebengenawuthi ndithetha ngohlobo ndithetha ngalo baske bandithandabuze. Bandithandabuza kanjani? Kuba mna andicacisi ngolwaluko ngento eyenzakalayo xa kusalukwa, andicacisi ngaloo nto. Izinto endithetha ngazo zigeneral, zizinto ekumele uba ziyaziwa, ayizozinto ezifihlwayo, zizinto ekumele uba ziyaziwa. Okay, mandidlule apho ndingalityanga ixesha. Mna ndikoyika uthukwa, ndikhule ndithukwa. Ndiko 10 years mna nakandithelekiswa elalini. Ndina 10 years bendisulwa namakhwenkwe amabini namathathu. Okokoko ndakhula ndithelekiswa elalini yam ndithukwa. So ndizama ukuthi ubuya ndithuka uthethi, nobuya ndibetha mna uthethi. Omhlawumbi xa uza kumsithethathethane kukhona uthethayo. Mandidlule ke apho. Andikhulanga kamnandi mna, ndikhule ndingenamkhulu ndingenamninawe notata ekude kubantakwabo. So yeah, andikhulanga kamnandi. Ubunzima ndiyabazi. Kwa even ukuphangela ndiqale ndina 10 years ndisolusa iinkomo zelali ukuze ndikwazi ufumana ibisi endizawuhamba ndiyovubisa ngalo ekhaya. Utata etshipa 2 years emke obuya sele ephindisa lekelisa. Andikho lapho, qha ndizama ubonakalisa nje into yokokuba mna ndinamava kwiinkalo ngeenkalo. Naxa undixelela ngoba ndizawuhlupheka zizinto endizithethayo, ukuhlupheka yinto endikhule ngayo. So xa usithi kum ndizawuhlupheka andiyazi uba kukuthini ukungahlupheki. So uyafana nongathethanga kum xa usithi ndizawuhlupheka. Mna ndifana nensizwa. Uba insizwe uthi kube ejele ikujonga nje qonda uba uphambene. Sometimes isirhalela ubulala wena lo so that ukwazi ubuyela ejele. So if uthi mna ndizawuhlupheka andikwazi ukungahlupheki ukuba yinto enjani. So unless mhlawumbi ungandibonisa uba xa umuntu engahluphekanga uba njani, then komhlawumbi ndingaqala ke ngoku ndirhalele ukungahlupheki. But mna for the rest of my life kugcwele ukuhlupheka kodwa. So ukuhlupheka kundim. Yabona umuntu ekudala ehlatywa umzimba ugcwala amanxeba. De ke ngoku athi noba uyahlatywa angava uba uyahlatywa. Masikhawuleze ke sishwakathele into yokokuba ndirhalela ntoni. Mna ndirhalela ukunikwa ithuba ndike nditraye olu lwam ulwazi ndize nesisombululo sokuba abakhwetha bangaphinde bafe permanently. Masize kule ndawo. Ulwaluko lufuna amadoda namava, lufuna amadoda flexible. Alifuni amadoda angathi afundiswe esikolweni apho kufuneke umzekelo utishala kakutitshayo ukutitsha according to isyllabus. No matter kwenzeka ntoni utishala kaphumi kwisyllabus, but kulwaluko uyaphuma kwisyllabus.
And kulapha amava afuneka khona ke ngoku. Amava afuneka ngela xesha loba zintoni efuneka uzenzile ungayilandeli imigaqo yolwaluko. Siyayazi madoda, xa inkwenkwe isaluswa kunemigaqo elandelwayo esuthwini. Kodwa once kuvela ingxaki iyophulwa eminye yalo migaqo. Mandenze umzekelo. Yabona umkhwetha akawaseli amanzi. Njengoba ngawaseli nje amanzi umkhwetha. Kodwa ukuba uke wathi masimiyeke nothi unxaniwe abelwe ke ngolahlobo nazi ngalo madoda uba uwaseliswa kanjani. Ayibalekanga uba ndingene kule ndawo. But ndifuna uhlala kule ndawo mna iza nokufa. Now nanku umkhwetha uphelelwa ngamandla. Into omele ukuyenza umele ukuwophula la mgaqo wokungaselwa kwamanzi. Yinto yokuqala leyo omele uyayenza. Ifana nomuntu ogulayo emosesibhedlele. Umuntu ogulayo esibhedlele ngokona ngokufaka idrip. Ngokona ngokufaka idrip xa iphelelwa ngamandla. Yiqapheleni lento madoda, nanku umkhwetha amandla ayaphela. Into yokuqala phambi kokuba uye naphi, uye naselalini, uqala umnike noba yihafu yekomityi yamanzi. Uthi inasela. Uzawugalela ke laa nto igalelwayo phaa ngokwasebhomeni. But ayisele noko ibe yihafu yekomityi okanye ikomityi epheleleyo. Siyawazi uba amanzi ayingxaki, kodwa ngoku ufuneka uhlangulele umphefumlo because lo mntana uphelelwa ngamandla. And xa iphelelwa ngamandla into yokuqala eza kumbusela eza kulungisa umzimba wakhe kukuba umnika amanzi la angamelanga kuwasela. So amava ayakuxelela now ukuthi wophule la mgaqo to save life. Awuzuma ngathi sasingaseli thina. Lo mntana uphelelwa ngamandla. Akathi unxaniwe uthi amandla ayandiphelela. Azawuphika apha njani lamandla ngokunikwa amanzi. Ngokona ngoko ke ngokwakudala ubuzawudibana notata omdala waselalini. Be it ukwifamily okanye ngutata nje omdala waselalini. Nidibane nomuntu owaziyo amayeza aninike intsizi azawuzikhotha la mntana. Emveni kokwanenzele nebhotile aza kuyisela la mntana. Uyaqomba la bhotile ingamanzi. Qha ngamanzi aneyeza. Because ngofuneka phike aphe amandla. Kuza kuliwa nalaa nto yoba ke ngokubuyiselwa amandla wakhe. Emveni kokuba kubuyiselwe amandla kulaa mntana abe namandla. Amadoda ayayazi ke ngoku ukuba funeke enze njani ukuwadreyina la manzi again. Uyaqonda uba ngoku wophule umgaqo wamselisa amanzi. Zenziwa zonke izinto ezimele uba azenziwa. Emveni koko you reverse everything. You just reverse everything. Uphinde uyoqala kulaa ndawo ubukuyo ubuye ke ngokubheke phambili. So amava akwenza ukwazi ureversa. Awubambeleli kwinto eyi-1 umkhwetha akawasela amanzi, umkhwetha akawasela amanzi. And ndifuna niqaphele nto inye ke, andizuyisebenzisa iterminology yasesikhwetheni kuba yeyasesikhwetheni. Uselo lwamanzi it's very important, abantwana bayazi loo nto leyo. Nabazokoluka mabayazi into yokokuba xa ndisengxakini ndiphelelwa ngamandla, into yokuqala enondinceda kukunikwa amanzi. There's nothing wrong apho because naxa uye esibhedlele uyayazi into yokokuba into yokuqala baza kuyenza oogqirha bazandinika idrip. Eyesibini bazandinika inaliti. So phaa emkhwetheni into yokuqala ngamanzi. Okwesibini ziintsizi ezi azazimunciswa. Eyesithathu yile bhotile funeka isele. De ngeli xesha ke ngokubekho nemithanyana ingcambu azawuzinikwa azihlafune. Kubekho nale anode ayinikwe azawuyihlafuna omaphandle athethe ashwabule agqiba ithuve. Uthuva imimoya emdaka. Uphephethe imimoya emdaka. Uyayibona into endiyithethayo? Sorry. Uyayibona into endiyithethayo? So mna ke ngosicelo sam sithi ndiyacela madoda akuthi ke simanyaneni sizameni ukhangelisa isombululo. Apha ndizama unikrobisela uba undiqaphele andingeni kwizinto ezininzi. Ndizama njena ukrobisela into yokokuba abanye abakhwetha babulawa kukugcina umgaqo wokungaselwa kwamanzi. Kanti la mgaqo wokungaselwa kwamanzi uyophulwa ngandlela ithile. Emveni kokuba wophuliwe umkhwetha wanamandla iphinde iriveswe
Yabona ke ndiyayikhumsha kanti ithi reverse. Indoda iyayazi uba izawuriveswa njani. Indoda iyayazi uba la manzi azaphinda drainwe njani. Aphinda drainwe la manzi ebese